Bena muge tati ye. Amukpo be buku. E omaro. Azegbe zegbe ze egi me o matuna. We mi no ta me bori ome o. Aji me no jori o. Efomo. Eni me me bie. Evigo sa me nera me eni me me bie. Rere do we me, nire do la we mi no ma eke. Rere do we me o, aji me no jori o. Amapa wuse, yi se ti temi na mi e wuse. Rere we me o, aji me no jori o. Ojagari o me, me tu bi Jesu me. Use ga se me, Jesu me mi me ga tu e ma. Aga tu po ma na kon. Egi fo me gbe o, ese na kon na ma o, o ka iya ya ye. O sa me ge no ji me o. Awo wo ni yo bo were o. Ara ma bo o. Iya ye. Aji me na ji me o. Lawo wo iyo bo we ku me o, Osanera. Ara ma bo o. Iya ye. Agbọn ba di ọmọ náà wá. Ọmọ ní ẹ̀tọ́ sẹ̀dẹ̀ yìí o. Agbọn ba di ẹrú náà wá. Òun náà ni àgbàlọ̀ wáyé. Ẹsẹ̀ náà gbọ́n náà wá o. Ó ká yìí àyà yé. Bọ́lá ṣe mọ́ pa ni. Mebu no wi yo bo me o. Ọmọ mi yo bo ri eme o. Ọmọ da mo pe. Wọ́n mi dà mẹ́sẹ̀ lẹ́gbẹ́ mẹ́ni mẹ́ta máa ẹ̀. Tó wá wọ́n mẹ́mẹ́ o. Àyè mẹ́rin lórí wọn. Wẹ́rà gbèlè wí yo bo mẹ́. Ah, tiga pọn me o. Hey. Eme ni ge ni pọn rere. I will thank you. I will praise you. Baba, you too much o. Osamege no jime o. Lawo wo ni o bo were o. Aro mo bo o. Ajime no jime o. Lawo wo ni o bo were o. Osanera. Aro mo bo o. Ah. Many woman, amate gbiki agwe, many woman gwe. Osanwenera me, iwo jana kio. Towo go meme o, towo go meme o, umeme gegi soso. Aro ma bo ora me, ike ashe. Yomo me, iwo gwe me, emi na ya ya mo baba, emi ya gwe me. Ni mi ekenare, ni dogu wewe se. Baba, you too much o. Osamege no jime o. Lawo wo ni ebo were o. Aro ma bo o. Ajime no jori o. Lawo wo ni ebo were o. Osanera. Hey. Aro ma bo o. Osamege no jime o. Lawo wo ni ebo we ki me, Baba. Hey. I need them, I need them, I need them. Na me need them pass. Èmi yà fẹ́ kọ́ Ajime no jime o. Lawo wo ni ebo we ki o. Egbe mara hwa hwa ma to bo ma hwa wa. Hey, hello, my lovely people, my lovely. Abeg, make una dey invite una friends. I tell una today, say I do live by this time. Swagger. This my latest music o. Una go dey play am o. And na this one na be the latest one now. Ah, eh, eh, eh. Aroma bo. mẹ na jore o. Ọ̀gá pẹ̀ náà mú gé tá sí e. Àmúgbópẹ̀ ugu. E ọmọ rọ. Azẹgbẹsẹgbẹsẹ, ẹrí mi ò má dùn náà. Wèmi náà dá mẹ́ borí mẹ́, ájí mẹ́ náà jórí wọn. Efọmọ, eni mele fie. Evi go same nera me, eni mele fie. Rere dowe me, nige doga wemi doma eke. Rere dowe me o, ájí mẹ́ náà jórí wọn. Amakpa wuse, gari sesite, namie wuse. Rere we me o, ájí mẹ́ náà jórí wọn. Ojagari ome, mi me tuti Jesu me, e o. Use ga se me, Jesu me o, ni me ga se ma. Aga tu ko manako. Ẹbí fọ mẹ pé o, ẹsẹ̀ náà kàn ó náà máa o, ó ká ìyá ìyá yé. Ó sàmẹ́gẹ̀ lọ́dún mẹ́ o, láwọn wo ni yóò bọ̀ wẹ́lẹ̀ o. Arọ máa bọ̀ o. Ayi mẹ náà jórí o. Láwọn wo ni yóò bọ̀ wẹ́lẹ̀ o. Arọ máa bọ̀ o. Amaseti ugbadi ọmọ náà wà. Ọmọ ni ẹtọ sẹdẹ yìí o. Agbọ̀ngàrí ẹrú náà wà. Òun náà ni àgbàlọ́ máa yẹ. Ẹsẹ̀ náà gbọ̀n òun náà wà o. Ó káyìn àyà yẹ. Lọ́wọ́ sí mọ́ pa ni mẹ́bù náà wí yóò bọ̀ mẹ́ o. Ọmọ mi yóò bọ́ rí èmẹ́ o. Ọmọ adá mi pé. Mọ́gì dà mẹ́sẹ̀ ẹlẹ́gbẹ́ mẹ́ni mẹ́ta máa ẹ̀. Lọ́wọ́ wọ́n mẹ́mẹ́ o. Àyìnbẹ́ náà lórí wọn. Wẹ́rà gbèlè wí ó bọ̀ mẹ́. Ìyá pọ́n o. Ẹ̀mẹ́ nìgẹ̀rì èpọ̀n wẹ̀rẹ̀. I will thank you. I will praise you. Baba, you too much o. Osamege nera me o. Báwo wo ni o bọ̀ wẹ́lẹ̀ o? Arọ máa bọ̀ o. Ayime náà yọrí o. Báwo wo ni o bọ̀ wẹ́lẹ̀ o? Osanera. Arọ máa bọ̀ o. Amaseti umeni woma wu. Amaseti gbingi awe. Meni woma gbe. Osamenera me. Iwo jana ki o. To wa go meme o. To wa go meme o. Imeme re izozo. Arọ máa bọ̀ ora me. Ìgbàjẹ́. Yọmọ mẹ, yìí ló wẹ̀ mẹ́, èmi náà yá yá kọ́ bàbá, èmi yá wẹ̀ mẹ́, níbi èké náà rè, nídògún wẹ̀wẹ̀ sí. Baba, you too much o. Osamege nera me o. Láwo mo ní ọkọ̀ wẹ́lẹ̀ o. Arọ máa bọ̀ o. Ajime náà jórí o. Láwo mo ní ọkọ̀ wẹ́lẹ̀ o. Osanera. Arọ máa bọ̀ o. Osamege náà jí mi o. Láwo mo ní ọkọ̀ wẹ́lẹ̀ o. Bàbá. Ajime náà jí mi o. Láwo wo ni ọmọ wẹ́lẹ̀ o. Osanera. Ehem, make I come sit down. I don dance now. Hello, viewers of Mama Swagger. Hello, hello, my lovely people, my lovely family. Ehem. Let me see for what. Isi ko kwa. Ye fi ota ye bend. That's enough for you. Hello, viewers of Mommy Swagger. Una good evening, my lovely people. May I load this? Una good evening, oh, my fans, my love, my family, my one and only people. Awo se no zere Mama Swagger titi waya wa we se. Awa hating Mama Swagger without a wa. If not because of una, who know Mama Swagger? I come here because of that, this thing wey I put for live video for my page. I come say any woman wey suffer follow man, at the end the man come dump am. That thing, I dey TikTok. I just like those words. Now I say me, I put am for my page. No be say e mean anything or me and my husband get misunderstanding or anything. Una wey dey write those comments, all those men. So una eye be dey for my body. Una no fit know say I small, I born one. I small for I born one. I small for I born two. Okay, now una come know say I small. Ah, but I like him, eh? Una want me make I dey kuro. Me I dey comot for one husband house to another. I fear una. Jesus. So come even dey write me. How far na, can we talk? Can we talk? What you want talk? Now make me write am for this. He say, please, please, I want to know more about you, about your marital name status. Now, you concern my marital life. Una dey find wetin I wan talk. Una wan carry now. Say, see wetin wife talk. I beg go. I no tell anybody say me and my husband get misunderstanding. Now this thing I dey TikTok. I see that voice. I just like am because some people they dey do am like that. Some men dey do am. Some women dey do am. Thank you, Harmony. Some people dey do am. Even some women sef, they don, their husband e go don help them finish. I did. Your matter dey mind. No be me, I una o. Ah, no be me, none of una dey fair. Maybe I'm also your quarrel. Mona, you tell my body. I beg o. Me and my husband no fit quarrel o. Una wey be women wey dey use una body take dey find am. E no concern me. Una, that time wey I new marry, una say na Edioma, na Edioma, na Edioma. Na the Edioma, now una come dey find. So, e go fuck una, e go leave una. E go still meet me. People don even do am for here. They even spend give am. E still leave, e come meet him wife. Why I come comot? Person wey see upon all the old women wey get money pass me, wey go use body to take find am. They find out e do, e do, e do, e do. E still chop their money. E come still meet me. E no concern me. Any woman wey e like am, e get interest. Na only do e go still do. E go come still meet me. I don spend 6 years for this Europe. I no marry another husband. No be say people no dey find me. No be say people no find. I no wan born for here, born for here, born for here. Because that thing wey your people for Facebook, Jesus. See comment. See a write up for my, una dey boss me. Rush, rush. I beg, come meet me for, come meet me. I beg go. I beg. Me and my husband no quarrel. I no tell anybody say me and my husband quarrel o. I dey Canada, come meet me. I fit do anything. I fit do all this. I beg, I beg, I beg. Okay, I come out to say why you put am, why you dey write me all this thing? You say because say I put that thing where say, if a woman don, you don suffer follow man finish, the man come dump am, go come. I no talk like that o. I see am for TikTok. I like am. Now I put something. No be one person, no be two, no be three. Jesus, I fear una o. Since 4 days, since 4 days now. They say that thing when I post am, e don reach, e still reach 1 week. Why now? He say na now all of them dey see am. That man too old for you now. I thank God say una your quarrel. I say we no quarrel o. Whether you old o, you no old o, we no quarrel. I beg, I beg. Na beg I dey. I no tell anybody say me and my husband no dey. I no come let, yes, I dey vex. I fit get something for mind. Fit come here, come talk. No, No house where husband and wife no dey quarrel. Even if you dey date guy sef, una two una go still dey quarrel. How much more person wey you born for, wey e born for you? Una must still get misunderstanding. So because me, you dey suppose see call, see call, see Facebook call, see Facebook call. Jesus, Jesus. I say, Baba, imami ove, imami ove. I say, I'll do this live video today. I beg, I too love una. Na me even love una pass. Na me love una pass. Na me love una pass. So people go even see go the comments, go dey write say, ah, thank God say una even quarrel o. The man too old for you. Now I run fast fast, e go delete am. Because if my husband see that thing, if you see am, maybe e go call me say, why you go put that thing for Facebook? Now I run. Any comment wey I no just like, I go dey delete am, I dey block the person. You dey delete am, I dey block the person. I beg. This comment wey we dey write na public. People dey look una. People dey read comment. Some people just dey now. If you put something for Facebook, they no look that thing o. Na comment na dem wan go read. Even me, I still dey do am. If I see some, wey say Abigail no ga. Okay, wey say Abigail na anyono gboga. Wala o, wa mu me yo talk. So if I dey Facebook now, I see wetin person put for Facebook, I go just run, gbi, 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 go comment. No be only me one. People, I believe say people go still dey do am. Because me no believe say na only me one. Na that comment I go, na, mo, I no mind my hair o, I dey lose am. I just first cut am. If I get chance now, I lose am. I just first cut the hair. No, say e long well well before, eh. I just feel, I just run, gbi, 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 gbi. I go just run. I go read all those comments. I still go read reply. Na that one that just be my own for Facebook o. Anything, maybe the person dey fight now, e dey Facebook. Na all those comments I wan go look. Maybe person no do something well, e dey Facebook. Na all those comments, even TikTok. If e get some video wey I see for TikTok, I just run go comment. And I believe say other people no dey do am to me. I beg, I beg. Who dey comment all those comments? More na say dey use sense, because I no come out here say, even though I get misunderstanding with my husband, if I do the video, I go delete am. Then I don do many video wey people no even see. I just do video, do am, do am, do am, I delete am. I no fit do that kind video. I come leave am. If people come, you come go dey share am, go dey share am. Later na saga come dey, no. Any video wey I just do like that, say, see, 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 see. Even get one woman wey even write me recently, say, abeg, no dey carry your family matter dey come Facebook. Yes, because e be see am. If the thing too pain me, say make e come dey affect me, or make I come dey think now, say the person enemy come go dey get heart attack or hypertension or anything, I go just talk am fin come out like this. As we just dey here so, I go just talk am, e go just comot for my mind kpatakpata. This my mind. I no want the one wey go dey, wey I wan forget one problem tomorrow. God forbid bad thing. God forbid, I no fit. If anything just happen to me, na make e be people dey always dey talk say Mama Swagger e dey harsh. Yes, I go just talk am kperererererere. Na there e go for just see finish. If e too tey for my mind, 2 days, a day sef, who say 2 days? E don finish. Na that kind person na I be. No be say I come sit down say na so this man do. Then I just come, I could just come dey emphasize on the matter. I come just dey share am. I come dey share am. No, no. If e too pain me, if I talk am inside these people wey still dey watch me so, I still get my own people for inside. Wey still love me, wey still dey call me, wey still dey write me. And they still give me my little advice, say, "Mama Swagger, do am like this, do am like this." Then I'll still follow their way. You see, they help me. E dey help me well well. Since wey I take dey this page, not be only this page, Facebook. I know the way wey people don take help me for my life. Not be only my life, my own, my household. You understand me? Una no help me, a words of advice una dey give me, I dey take am. If to say I no dey take am, maybe una for don see dey see many many things. Good evening, my darling. Testimony. No, sir, good evening. Una for don see, dey see many, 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 many things for Facebook. Me, I like respect. I dey respect others. I dey respect people. Na im make God still dey use people to dey respect me. And I no wan still do one thing tomorrow wey I go come regret, say, "God, why I do this kind thing?" Before, even if I dey do one, I still see person wey go still call me say, "No, mama, mama, wetin you do so, e no good o. Do one like this, do one like this." Now I take like this my people wey dey follow me. E get one video wey I do yesterday, abi a day before yesterday. That video, I no even know say they no like am. They come dey write me, they come dey call me, they come dey write me. Ah, I come true true go listen to the video. I don get viewers, almost 4,000 viewers. Instantly, now I delete am. Instantly, I remove am for my platform. You understand? E dey important. Na im make me love una. Na im make me like una. I no leave my husband for anybody, my dear. I know say e old before I marry am. No be now e wan come over old for my eye. If you wey dey use your body to dey find am, e no concern me. If you don see do you wetin e wan do you, if I still come, e go still tell me everything. E get one wey e just dey cry, so dey cry. E tell am say, "I no fit leave my family for you, my dear." E no come dey pick e call. How dey there, you go dey call am. E no concern me. E no concern me. Now wetin you wan just see, because na superstar, people dem go must find am. Whether e old o, e young o, ladies dem must find am. That one na confirm, na new thing. But get am for mind say na only to chop and go, because e no go marry you. If not because say woman wey first born one for am, that one no dey alive. Me, I for no even dey there. Because na man wey e know himself. No be say because say you just get heaven and earth, go say this man, he go must marry me. He go settle down first, chop your money first. Because na you come meet am. No, no be he come beg you. He go first of all settle down, do wetin he wan do. He come tell you say he value him wife. This one so wey he dey cry so, he don stay with am reach 3 years. And na Europe here he dey o. Okay, you come say you come leave your wife, your family, person wey born for am, come follow you. Na you fool yourself for am. Me, I even know her. I know her. She know me. I know her. She know me. You understand me? She know. Okay, you no fair no. No, later you go dey ask her say you love your wife, you love your children. Why you no go love your wife? Person wey suffer follow am. You understand me? Me no go fit say because of that thing I come come Facebook, I come talk say my husband offend me. E no offend me. Na star. People go must find am. I no fit kill myself say people dey find am. Me go even happy. Make e chop wetin e want to chop, e go go. Say make me come come out now. Say me I come tell una say me and my husband no dey. No, I no tell anybody like that because the way wey call take dey come my phone, come Facebook, e come be like say una dey expect am. Even come make person even realize say no be person wey, no be all marriage wey you born for, na go, na all of them dey stay long. One comment come dey there. Now I still tell am say me no go, even if me no still marry my husband again, I come come here, come dey talk am. Izuo, Ikiza, I no talk am. I know say if people want am, make e be like that. Now make that first time wey I go Nigeria, they come dey ask am say, they come dey tell me say, I no even see you and your husband though. I no even see you and your husband though. I no even see you and your husband though. I dey work, my husband dey work. I wan no lazy. Say e go your dey house, e go your put leg and nyash, come dey wait for woman, woman come dey give am food. Or as I dey Europe, so you come rely on me. Say if I no send am money, no go. No, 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 no be that kind man e be. Na man wey dey struggle, e dey work. Me, I still dey work. One day I come tell her, he come dey laugh, come say, "Okay, do live video now." Say, in the evening like this, everybody don come for work, we dey stay. As me, I say no. Make una mind still dey. Make una still dey contemplate. People wey e wish me bad, make their mind still dey contemplate say, ah, dem still dey, abi dem no dey. Oh, make their mind dey do like that. But my own for inside, e go call me, I'll give am phone, dem talk to am. You understand me? People just want. I don't even know wetin I do now. People just need my downfall. I don't know wetin I do now. I don't even know wetin I do now. I also do marriage now. I want do marriage by God grace, because na me be dey hold am since. Na me be dey hold am since. Me wan do marriage now. Make all of una comot eye for my body. I wan do marriage. Na me just dey put, because I be don wan do marriage. I come dey Europe. I be wan just settle down one place before I do my marriage. But now the way curse take dey enter my phone since 4 days now, I don tire. I wan do marriage so that make una know say me and my husband no quarrel. I still dey. I love am, he love me. Una do. People wey wish me bad, wala wo wo. Imami ni wa e wala o. I think una say this one, he too dey see gay here. He too dey see gay here. Now all this thing na dey make me dey see gay here, because he make enoje. He make enoje. He make enoje o. Sogoyo come meet me. Even Sogoyo even call the man. Dey tell am another thing. So see, dey call me. Dey tell me another thing. Wetin we come do now? Eh? Wetin me come do now now? Eh? So tey you one come, you come go dey meet am for house. You go dey drive am go house, you no wan go, you go sleep there. One day, 2 day, go comot, you come Europe back. No dey come my house, I get wife. I go dey online, you go dey tell am. Okay, now you say you dey come, no come my house. So if you come, I no stay house, so I go my wife house. Or go another of my house. I comot for the house wey you first dey. Na problem just come. So una come dey write me bad bad comment. Now that person, na dey send that, he send them, they come o. They come use unknown account. He come dey write rubbish for my page. Why? Why? Eh? Why now? They come use unknown account. I go dey block. I don block, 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 block. Different, different one. Different, different one. Come dey write rubbish. Even one of my fans even challenge am just now say, when this girl you know this woman, you know, na talk say e too big for am. But now come dey find am. Eh? I never see this kind of wahala before o. If you call my husband, he go tell you say he get wife. If person call me, I say I get husband. Why una come dey rush now? Make we quarrel. Okay, na that be una plan. I don't know Facebook where you can get or jawe bone eh tiri eh or fear one. Eh? That one come yeah yeah, but way anyway can go the boy or me go ne eh iri eh iri eh. Then why go lo na mo na talk na. When I knew enter Europe, una say he don enter Europe, you say the boy here ne. Ese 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 ti wo. Eh? Ina be do ye ko ya mu wa boni. Why when me give una? Precious God, what? Thank you for this thing wey you write so. Eh? Una, wetin una come say make I do? Later now, una come still dey find where I want for do wrong thing for here. Una want see put for social media. Eh? I just tire. I dey Bongo. I say na there enemy dey. I dey here. Na be say all this enemy dey, they go dey follow person go anywhere wey person dey. Why na? See, and you dey use a fake account, you take dey watch. Una watch me well well o, because for me, I no get any skeleton for my cupboard. Me, I love make everybody dey play. I go come your house now, we all dey play. You come my house, we dey play, eat together. Na that kind of person I be. If I even shout for you, no, no, no. I see say you call me say, "Mama Swagger, sorry, I offend you." Instantly, you go comot. If I no talk to you, e no mean say I no like you. Eh? Abeg o, I no fit, I don go get children for man finish. Two, I come say I no value them. I come say I no value them. I value my children o. Even when I even first go out, they say the way you don give am belle o, you don give am belle o, you don give am belle o. Imamu eko. Eh? Iye wa ta, iye wa ta yi mi a o. Iye wa ya mu eko nu, eh, ya kwe de gbe mu eko. Okay, mu eko me, ti me ko no te mu eko me. Ii, Salobua re o. A mi ni mi wa gbo Salobua. Eh? Una you hate me for nothing. Ma te we ngu we mi ro pa. Imi na we we mi, we ya bi me. Eh? Wọ́n wá sí tó lómi gbogbo egbe, wá sí lómi gbogbo egbe, wá sí lómi gbogbo egbe. But wetin I do now? If I even offend you, no, call me. This thing wey you do so, I no like am. I tell una say sorry. If na like that, say e too worst. Eh? I no do anything. Even they even some send some men come. Make dem come dey tempt me. They go just call them come. Different thing. Their voice even dey there. You come dey tempt me. Now say if me wife carry man, na Facebook, the person wey I no see, now I want to carry or you come dey talk all this kind thing. I don't know you. You just see me say you like me, want to do this one. Then I be mumu. I you don't follow you because I never see man before. Ah, wala, oh, yeah, do. Wa be happy, my happy be man. Wala, wo, wo. Eh, we wa be say me be ni mi anana. Give it titi. Eh, okay, you want me so na ejo wa. Emi wa gbon ya si wọn. Emi ni mi wa gbon ya si wọn. Emi asunu da mi ba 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 na iye ya si wọn. Be fu wa na iko do avi alaja. You understand? Eh? This phone number wey dey this page, I break am, I throw am. Na only this thing, the WhatsApp, na I come dey go now. Because wey that call don too much, I come dey vex. I just break am into two, I come throw am. Eh? Thank you, Rita OZ. God bless you. I dey TikTok now. You know say I dey go work now. I just see dey reach out so. Now it's time wey I see dey reach out, I see rest small. Sometimes I see do live video. I see sleep. You understand me? All this kind wahala, I no understand though. Me I true true rest. OZ, thank you. Because I me no you understand say a person go dey look, you just dey look for your downfall. Forget all those enemy of progress. How is work? Abeg work dey, my sister. I dey o. Una don dey Europe for here. Eh? Marry una oyibo, una come go, you go Nigeria, you go dey do rubbish. E no good now. Now, you know, you see they give a person fake account. You say they write me. Wetin I do you? You no know me before. You never even concern me if at all. You never even concern me, concern you. Because una see me say I don't get money. One day, one day, God, he go see do am. I'll see get. Because you know just get once. Now small, small. Now you take get your own. Now small, small. God go see do my own for me. Ah, wala wo wo wala oh. I don first see am. We I for see the hustle small small. You can't, that time where they do shoroti. Be like say na last 2 years, abi 3 years, I don't know where I new enter. He come give me 10 euro. He come greet me, oh. Me no even know say na him, oh. He come go tell my husband say for us because na your husband, na he carry am come. Come go tell am say he see me, oh, he give me 10 euro. Na I say, eh? That time I still dey camp. I still dey camp that time. Dey wait for document. Na only that day I don see am. Be like say I even see am for Venezuela misery, I no come know. Eh? E don see say level don dey change now. You wan come dey spoil my name. Abeg o. I no spoil your own, no spoil my own o. Because if you say because of you, say me I dey where you will get issue, no lie o. You will not fit get issue because of you. We no fit. Who ware kiere? Issue no dey dey o. Because when Kenake dey, Kenake dey re. Eh. Your husband don ever help you carry wetin you dey sell? He go put am for him hand, he go dey help you, you dey sell am dey come. Which man you go fit do that kind thing? Wetin you dey sell, take dey do something for your life. He go help you carry am, go dey sell. He go travel, go village. And if you don sell am come, me I wan go sell. He wan still go sell. He go come, he go say, "Take your money wey he sell for you." Who go fit help you? People talk say, this small girl, he just married this old man. He just married this old man. Na the way wey the old man take take care of the small girl, na him make the small girl take fall in love. You understand? He never beat me one day. He never raise his hand say he wan beat me. If I too do worse, he go shout. Later, he go start dey laugh me. He go dey laugh, he go dey laugh. He go dey laugh. If the laugh too much, he go say, "Go to places." Then he go embrace me. That vaccination, he go just finish for my belle. But maybe all these small, small boys, na me go still run go. Na me go still dey shout. Which man he go fit do and follow me? E no dey o. No be every, na true my love. No be everything. No be everything. Eh? Me I do bad for all those small, small boys now. E make you see slap if for this my eye. Whoa. Later, 1 week, I no see am for house. 1 week. I dey find am dey go. But they say your husband pass here just now. Your husband pass here just now. Eh, cool. Na abeg me I read comment who I wey say, hey, abeg o, I no talk like that o, say I no just talk and the man wey dream, eh. Even if maybe you have a tell, he tell me Facebook, he makiza. Wetin I be want you just come talk, talk. That one another thing entirely. But my mom, Esther Wadia, he come calm me down. Say me I just leave all those things. No be say me and my husband matter, carry no, no. Sonia Egbe, lovely, thank you, my darling. Eta sede yo, agbongari eru no ma, uno ni agwalo ma, princess, princess everywhere, everywhere, ever, everywhere na hina be. Ema so anywhere Facebook na, uzawa zemo, ge gboma wa. Thank you. Do wa go me me o. Ajimeno jori o. Wega gele wi yo bo me baba. Tiga mo me o. Eme nigeri mo me re. I will thank you. I will praise you. Baba, you too much o. If I get money, I'll thank God now. Na money come remain so. I don't say I see the try as I did so, but I want pass this one. Lawo wori obo mere o, baba mena. Aroma po jemena. Egiaje. Your matter dey my mind. Abeg, may not dey your mind o, Kingsley Edos. May not your dey, abeg. Abeg o, you are my fans, my friend. Don't walk go meme o. Don't walk go meme o. Meme gegi zozo. Aroma bo ora me. Egiaje. Your mom o. You don. You do am well well, later. Thank you, Joy. Baba, you too much o. Fake account, all of una dey watch. Wategwale expo, wa mie. Wa izehe. Oya, ibate dioma. We know the story, my love. Thank you. So Sandra the best. You are a darling. You know now. You know everything. Vivian. How are you? I dey o, Yeme Vivian. Thank you, Precious Omorogbe. Thank you. The way you don reach to put money for your head. When una go marry now, I go come o. Come now. No worry, very soon by God grace. Na so. But we don dey do marriage before now. We no do o. No, we no do na just introduction. Love you so much, sweetie. Thank you, Nosa testimony. Why they need your downfall? I beg, don't listen to those mouth, bad mouth. Biko, thank you, my lovely sister. Where say you may Vivian Wato? Osasa Fuwa. Odaro. Nadia. Love you too. My zami, I jeme Vivian, my zami. Anyone wish someone bad. Wish someone bad. The person back. Yes, na you go collect it. Yes, na I know what you be wan write. Na mistake. Anyone wey wish me bad, Sandra, e go still receive am. Na so life your be. Na 50-50, my dear. Only enemy na kani ọgwa mwesu wa o. Wetin wan happen may happen. Precious gold, don't mind them. That time you and the boy you dey suffer. Where dem dey useless people. Iya vie, iya rua o. It's better she ignore. Yes, so. Na where misunderstanding no dey. So, èrè ọ̀nà yẹ́mẹ̀ no gay, what at all? Do you have children for the man? I have two children for the man. Oh, no matter. We agbena yeme no ge boko de me boko i. La go me biko okay, what made them, maybe to make them mistake. Don't just mind them. Don't just mind them. Oh, your marriage go shock them. That day, I will be there by God grace. Amen. Oh, precious good. You say, please leave and never forget about people. Thank you, Nancy. Good news. And now so, may I forget about them? Because you are serious. Adefe o. Hey, come at your book, Bill. Big woman. I don't tire. I am not your fan, but today, watching you, Trust me, I just like you. What matter is your happiness? Let's talk. Eh? Talk when? Talk wetin? Eh, Kenny. Eh. Ọ̀nà wọn mú ìgbàgbọ́n. Thank you, oh, my lovely fan. Thank you, thank you, thank you, thank you. Please, this is my latest music. Wala wo. Abeg, wanna help me share this music? If you know say you love me, wanna do video for this music na. Hello, good day. How are you? Can say let them say okay. Thank you. Baba, you too much. Oh. Congratulations, my love sister. My lovely sister. You are the next to celebrate. Amen. Oh. Mo, oh, yeah, me, no, mo, baby, yeah, me. Eh, done. Because I don't see my baby. You hear, you know where I want to go. You know, I'm gonna buy day, okay. Ne ye kuru ari okpa, you ere, you ere, you ere. Imalake, you ere. Osie. Since I went out with your name, I went off. Egiaje na egie na de. Na we dey. This your hair na. Na me cut the hair oh. I cut am. No worry, I wan even lose am. 'Cause e dey cut my hair. E don dey chop the hair. Na make me come cut am. I wan lose am. Na make me do makeup put so I make e na say with the hair. I want to say na kporo. Papa Swagger. I think e still fit me small now. Marry now. Yes, my darling Vivian, na true. Thank you, Ken. Thank you. No, no, I see am. No, no, I can't read your comment now. When Sandra, you can't talk and come out. I can't go read them. Thank you, my darling. And God go bless you. They why man, egbe ma ho ni no. Efosa, can you be my wife? Just like that. A wife out of water. When we are gwalo. See mama, oh, look for you. Epa sent nobody. Epa no send nobody. I trust you, my darling. The man is here. They say now we get almost so hard on. Sylvia, thank you. Usega seme Jesu me oni mega to ema. Ara tu ko ma na gbon. Eri fo me pe o. Ese na gbon uno ma o. O ka iya ya ye. O sa me ge ne ra me o. O. Lawo wo ri obo we me o. Baba. Aro ma bo o. Ayi me no jori o. Lawo wo ri obo me gun me o. I go do video for this music. Thank you. I'll send and give you. You send me your number, message and give you. You are a darling. Ah, ọmọ ní ẹ̀tọ́ sẹ̀dẹ̀ yìí o. Agbọ̀ngàrí ẹrú nọ́mà, òun náà ní àgbàlọ́mà ẹ̀. Ẹ̀sẹ̀ nàgbọ̀n òun náà máa o. Ó káyìn ayà yé. Sẹ̀mọ̀pá ni mẹ́bù náà wí yóò bọ̀ mẹ́. Ọmọ mi yóò bọ́ rí èmẹ́ o, ọmọ adá mẹ́gbẹ́. Náà ìdá mẹ́sẹ̀ ẹ̀nẹ́gbẹ́ mẹ́ni mẹ́ta máa ẹ̀. Lówó ọgọ́ mẹ́mẹ́ o, àyè mẹ́nà yóò rí o. Wẹ gha gele ni iyobọ mẹ. Ti gha kpọ mwẹ o. Ẹmwẹ ni ghẹ rhie kpọ mwẹ rre. I will thank you. I will praise you. Baba, you too much o. Hello guys, bye bye. I love you. Mwah. Mwah. I love you guys. Wa tọ mẹ ga o.